Backward, backward. Backward konti. Backward, backward. Backward nga. Kanan. Sige, sige. Kanan. Derecho. Derecho, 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 derecho. Derecho. Paling sa kanan. Diretso yung ganun, diretso right. Diretso po, forward. Kaliwa. Ikot. Kaliwa. Diretso sa kanan. Backward. Kaliwa. Kaliwa. Kaliwa tita. Forward niya, kuya. Forward konti. Forward, kaliwa, mabilis. Kanan, dito kanan. Kanan. Paling sa kanan. Kanan. Kaliwa. Diretso. Kanan. Diretso. Kaliwa. Up. Diretso pa. Kaliwa. Diretso. Diretso tita. Kaliwa.